Nwng tamo saimana tong? Tini bo nono muitu khai tongo. Tini bo nini SMS no naiwi kha srangwi tongo. Bwkhao uansugo waisa se text khai rwano hwnwi. Haiphano text khai rwkha khe hamya da uansukno uansugwi khaiyawi tongo. Nukhungni chinta imang kwmajak, baijak bwkhani uanama hapjak. Hor kuthugo mwktwrwi thangya, bwskangni salo tamo wngno uansugwi. Haiphano chaitogwi le tongo, saljaswk angbo da bui hai wngno. Swngcharo achai phaikha, torwi phaikha, chana nangwi thangkha, tongna nangwi thangkha, sak sakni yethek bachana nangwi thangkha. Tabuk ang samung khaiya hwnkha khe tamo khe se chanai? Angbo bui hai uansugwi tongkha khe, angbo ani ma babani raja bwslano kwlaio. Sakani mwtairok jeswk horsa kaham bo hamya bo yachakna naidi. Tangwi hwnkha khe jephru sakani mwtairok chwngno sanphuru hwnkha khe borok chini langmano se sanai. Aphuru chwng chini langmano se rwui ma hornai. O swngcharo achai phaikha, norok o duita kokno muitu narwkdi. Nini jora hamya phuru hwnkha khe, jora hamya phuru jora kaham tubuna bagwi kosto khaidi. Jora kaham phuru hwnkha khe, jora kaham phuru hwnkha khe samung kaham tangdi, tei mankha hwnkha khe masa swkno help khairwdi. Jeswk hor thugo, aswkno talni pohor sinijago. Jeswk chaya khaio, aswkno swrwngmung mano. Jeswk kebengmung bango, aswkno bwskangni lamabo nugo. Rang puisa wngkha, nok tangkha, gari paikha, abo bai khusi ta wngdi. Khusi ophuru se wngdi, jephuru nukhungo santi phaio, walai suklai kwrwi wngo, aphuru se khusi wngdi. O rang ba tini phaikhe khwna thangnai, o nok ba tini tangwi rwkha khe khwna bai thangnai. Mokolni mwktwi kwlaiya, twse khiklaijago. Hamjagwi se yakarwi se kwlangjago. Kwbangmano ani bwkhani dukhu kostono sawi khwna rwkha bwle. Tobo se nwng ani khano bujina naiya bwle. Yapri sena hwnkha khe bwskango se sedi. Uklok khiklaina bagwi kwbangma borokno phainai. Lamao himkha hwnkhe lama kotor twi se himdi. Lama chikon khaina bagwi kwbangma borokno phainai. Samung khaikha hwnkhe kotor samung khaidi. Yapha khorokna bagwi kwbangma borokno nini tolao phainai. Jephuru hamya jora phaiyano, aphuru hwnkha khe nini hamjakmani borokbo yakarwi thangano. Jephuru kaham jora phaiyano, aphuru hwnkha khe o swngcharni tongmungno nai naidi. Aphuru hwnkha khe nini yathek tola poito kwlaiwi tongmano. Obono o swngcharni raida.